Very good morning. කාලයක් තිස්සේ මම කරන්න හිටපු වැඩක්. That is to lend you a hand, පොඩි උදව්වක් දෙන්න with correct pronunciation. ඇත්තම කිව්වනම් මේ pronounce කියන වචනය itself. Pronounce කියන්නේ that is the verb එක, verb ක්‍රියාපදය උච්චාරණය කරනවා. But ක්‍රියාපදේ නාම පදේ මොකද්ද? Pronunciation. Pronunciation. ගොඩාක් අය මේක වරද්දනවා. Pronunciation. That is wrong. The correct is pronunciation. ඉතින් දැන් අපි දැක්ක ඉන්ටර්නැෂනල් ෆෝරම් එකකත් පොලිටිකල් ෆෝරම් එකක අපේ පොලිටිකල් ලීඩර් කෙනෙක් අපිව රිප්‍රසන්ට් කරපු කෙනෙක් ඩෙලිගේට් කෙනෙක් ස්ක්‍රූ අප් කරගත්ත හැටි. යන්නේ ඒක කොච්චර වයිරල් වුණාද කියලා. ඒ කියන්නේ ප්‍රොනන්සියේෂන් බ්ලන්ඩර් එක. ඉතින් ඇයි අපි එහෙම වෙන්නේ? දැන් මං මගේම ෆීල්ඩ් එකෙන් පටන් ගන්නම්. අපි කරෙක්ට් ප්‍රොනන්සියේෂන් කරන විදි වචන. ඇත්තටම මම වෘත්තියෙන් I am an optician or an optometrist by profession. I am Nuwan Hettiarachchi. You can see me, see things behind. Anyway, so let me start. මම පටන් ගන්නම්. මට මාසෙකට සාමාන්‍යයෙන් calls එනවා අපි කියමු 100 odd calls, call 100ක් විතර. ඒ call 100න් අහනවා මේ print ophthalmologist ඒ කියන්නේ ඩොක්ටර් ලියලා දීපු කොලේ බලාගෙන අපේ අය කෝල් කරනවා. ඔයාලා කරනවද කියලා අහනවා. ඔයාලා කරනවද orthoptic, orthoptotic? Simply I don't understand. මට තේරෙන්නේ නෑ. ඇයි why simply they can't refer to a dictionary, go to surf Google or YouTube කරලා මේ හරි මේ වචනේ මේක this is not rocket science. මේක අමාරු දෙයක් නෙවෙයි. ඇයි දෙයියනේ මේක හොයාගන්න බැරි කියලා I simply don't understand. You just have a look here. See the word here. Orthoptic. Orthoptic. Not a big deal. Assessment. So everybody uses that word correct. Okay. But see this? Orthoptic. Orthoptic assessment. Ortho. You know what is ortho? Ortho is something ortho, දන්න orthopedic. So that is ortho is straightening, කෙලින් කරනවා. Optic is something related to your eye. ඇහැ කෙලින් කරනවා. All right. Something, මොකක්ද මෙතන වෙන්නේ? Maybe. මේ කතා කරන කෙනාට බොහෝ විට something cross eye එකක් ඇති. ඒක නැත්තම් squint එකක් වගේ, වපරයක් වගේ ඇති. අන්න ඒකේ පිළිබඳව කරන assessment එකක් තමයි මෙතන කෙරෙන්නේ. Likewise, අපි until we see next time, keep this in mind. With correct pronunciation is orthoptic assessment. Thank you all.